Norm baengx. Yie mbuo daaih se yie mbuo zuqc yangh naaiv nziec. Yangh naaiv nziec ndau ga'ndiev lorqc. Mangc gaax. Naaiv lorqc. Ziangx za'gengh ndiangx-tei nziec naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic. Zoux deix wuom mv nangc mbiaauv wuov nyungc. Nor deix nor se ninh mv nangc mbiaauv. Duqv naaiv bun mbuo mangc liuz oc, yie maiv ziux aqv, yie dapv za'gengh naaiv yie nziec mingh daaih yie aengx ziux bun mbuo mangc. Yie nziec daaih. Yangh nor oc. Maaih maanc deix naaiv nongx oc. Duqv caqv zuqc yietc ndie. Nor maaih deix ndatc zih. Naaiv lorqc, deix se ndau wuov ndatc zih mbiev oc. Mv gaengh lorqc. Ndau wuov lorqc. Deix ndatc zih mbiev zoux ndie, zoux ndie henv wuov se dongh deix lorqc naaiv. Yie mbuo daaih ndau. Ndatc zih mbiev mangc daaih mbuo mangc buatc louc zouv louc zouv wuov. Deix se zoux mbuo buoz-zaux mbungv mun ndie haic. Haaix dauh nyei maaih norm mbui mbuo nongc deix lorqc. Ninh zoux duqv camv nyungc ndie haic. Gorngv naaiv maiv ziux aqv, gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv mbuo muangx haic duqv. Ndau naaiv maaih camv nyungc, maaih ndie camv nyei mbuo naaiv aqv. Naaiv lorqc. Naaiv lorqc. Bun mbuo mangc dien yie mbuo naaiv tei. Guaax lorqc. Nzunc za'gengh yangh ndiangx-ndiev, ndiangx-ndiev nziex. Nyanc longx mbouh. Yie maa mbuo buo dauh yangh huaav, yie mbuo i muoz yangh naaiv bung. Nyanc longx. Duqv naaiv ca'binx naaiv. Yie yangh bieqc ndau mingh. Naaiv lorqc. O, cangv yie mbuo yangh wuov ziex, wuov ziex, wuov zungh tei yiem wuov ziex wuov. Naaiv nziex. Yie mbuo yietc liuz daaih gaeqv ndie se ndau buov mbaengx. Ziangh zuqc ndau maaih wuov deix biouv siqv siqv nyei bun hnoi yie mbuo, yie gaeqv daaih wuov se yietc kaaix yiem ndau lorqc. Gunv ih zanc maiv zeiz ninh nyei ziangh hoc, maiv nangc maaih. Taux aqv, taux gong gong deix daaih. Nyanc ndau aqv. Ndau, ndau, ndau. Nyanc zengv naaic nziex hnangv oc. Daaih bun nzuqc ngau yie dangh. Yangh ndaauv nziex ndau kuv taux wuov ndau hlauv wuov. Meih oix nongc ndaangh nzangv nyei aac? Taux nzaac daaih buo norm ziangh hoc se taux la'haux deix. Naaiv lorqc, naaiv yie mbuo nyei la'haux. La'haux naaiv lorqc. Mv benx fai. Naaiv lorqc. Yie daaih ziux diqv dien ndau nzuov nzueic wuov zuqc bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv lorqc, mbuo mangc gaax oc. Naaiv mbuo se mbuo nyei la'haux oc. Guonv duqv mv zungh nzueic jiex. Mv zungh naaiv nziex sauv maiv nangc cing bei. Ninh nquaah camv daaih. Caux zunv ndau, ndau qaqv. Mv zungh zungv camv. Naaiv lorqc. Naaiv mbuo youc nyanc, nyanc nyiemz nyanc lunh wuov deix ninh youc kuv youc ndaang haic nyei. Naaiv maaih i setv, maaih setv ndau la'haux siqv nyei, maaih setv aengx jieqv nyei. Maaih deix biouv siqv, maaih deix biouv jieqv. Nziex ndau mangc gaax. Naaiv, mbuo mienh muoz mangc gaax. Haaix dauh mienh muoz oix nongc la'haux se ndau wuov mbuox yie oc. La'haux nor ih hnyangx yie mbuo zungv maaih daaih gaux duqv maaic bei. Mv diuh nor se dongh miev hnangv diuh, diuh se dongh miev. Aengx jiex deix ndau gaax. Dongh hnangv naaiv maaih nauz ngaatc lorz haaix. Zuqc ndau yie buatc maaih wuov heuc zoux thiên niên kiện. Maaih diuh thiên niên kiện nor. Mv zungh dangh zuqc zorqv oix. Ninh dapv zuqc la'haux. Mv nzong la'haux nor mv nangc qangx, mv nangc gitv. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz.